ευτυχώ για μένα είμαι στο φάνο που πίστευε να φέρει. Στο φάνο, και μείνει. Α το πει, δεν μπορεί να είναι παιδί που Τόσο βεβαιωμένο ότι νέκο γκρούκο, που σα επεξηγάλω το μόνο, μιλώντα με εσά. Ти си ми била, ти рожа си ми баш била симпатична, то служицу знам, боже, ама ти си ми била симпатична. Служица ми е другарица била тамо и наполе. Баш си слушала, майки. Чувај се, ниси нормална, трудна си. Па знам, знаш како, ја знам да сум трудна и у подсвести знам, али свесно још увек мислам. Не могу да верувам ми се то догодило. Ја сам имала полицистичне јајнике. I onda sam mislila, Saška, znaš kako sam ja ostala trudna? Ja sam imala policistične jajnike, meni na pamet nije palo da ja mogu da... Znaš koliko imao, ja igrao da je, znaš koliko prijatelj...